Ma adesso tu sei mia, ed io vivo in una favola, tu sei la vita mia, sei come cenerentola, se non tenesse a te, non fosse mai un principe, mi ha reso magico, ti amo troppo sai, per me sei un incantesimo che non finirà mai, tu mi hai riempito l'anima, con questo amore tuo ho superato il limite della felicità, buongiorno a tutti!